Този конфликт няма военно решение. Аз не приемам предоставянето на въоръжение, боеприпаси, особено от резервите на българската армия. И мога да се обясня защо. Защото и аз като вас, като президент и върховен главнокомандващ, имам ясни отговорности, отбранителните способности на въоръжените сили на България да ни отслабват. Мой призив е такъв. В момента чуваме думата победа, победа, победа. Да, разбира се, всяка страна, която воюва, това е важна дума, може би най-важната. Ние бихме искали да чуваме повече и думата мир. Войната се води на територията на Украина. Украина е потърпевшата. Но, както споменах, войната придобива и нови измерения. И тези измерения вече отдавна напуснаха границите на Украина. Я думаю, що люди Болгарії чітко розуміють, що це не конфлікт, а війна. Війна, як ви сказали, на виснаження, але на виснаження України. І це не на виснаження світу, а на вбиття українців. І не на вбиття громадян інших держав. І слава Богу, я всім бажаю миру. І не на вбиття болгар. Не дай Боже, трагедія. І ви будете на моєму місці. І якщо вам не будуть допомагати зброєю люди, які мають з вами спільні цінності, то що ви будете робити? Скажете, забирай, Путін, території Болгарії? Ні, ви справжній президент. Росія хоче зруйнувати НАТО, хоче зруйнувати Європу, зруйнувати Європейський Союз. І це їх цілі. Розумієте?